إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Кхо хӀума шегахь хиллачун ийманан чам, цуьнан марзо хаалур ма ю бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церах хьалхара дерг дагардира цо: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Хьуна АллахӀ а, Цуьнан элча а дукха везаш хилар кхидӀа мел долчу хӀуманал а аьлла. Ткъа АллахӀан хьокъехь дерг дийцира вай, элчан хьокъехь дерг, уггар хьалха и веза, и АллахӀ а веза, и элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза, вовза везар дийцира вай. Ткъа вевзача ма ца веза йиш а яцара. ХӀунда аьлча и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа шена Къуръан чохь тоьшалла дина волу: وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъалла ма уггар сийлахь тоьлла долу гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла, АллахӀа шена тоьшалла дина волу. Мелхо а шен дашехь ша аьлла волу: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Лераме долу, сийлахь долу гӀиллакхаш кхочушдан, уьш дуза ваийтина ву ша аьлла волу и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца веза йиш а яцара. Вуьшта аьлча, адама цуьнан гӀиллакхо чӀогӀа мах хадабо, и адама цуьнан гондахь долчу адаман дукха дезарехь, и ца дезарехь йоккха асар йо цу гӀиллакх бохуш долчу хӀумано. И гӀиллакх аьлча, дуккханний коьртачу, хьалхара коьртачу йогӀуш йолу ойла, воккхачун хьалагӀаттар, охьахаар, вогӀуш ву алар, ара чу ваьлла алар, гӀиллакхаш ду уьш, делахь а астехь чекхдолуш дац. Кхин цуьнан шуьйра чулацам доцца аьлча, адамашца хьан йолу юкъаметтиг, и ду и гӀиллакхаш. Ткъа и гӀиллакхаша АллахӀа Къуръан чохь цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дарра и тоьшалла, уггар лакхара сийлахь долу гӀиллакхаш вай элчанехь дара. Ткъа цо ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь билгалдора, и уггар сийлахь долу гӀиллакхаш кхочушдан ваийтина а ву ша аьлла. ТӀаккха аса кепара шена АллахӀа тоьшалла далла цуьнгахь хилча, и гӀиллакхаша, уггар сийлахь долу гӀиллакхаш, уггар лакхара гӀиллакхаш хьоьгахь ма ду аьлла, АллахӀа шена тоьшалла далла цуьнгахь хилча, хӀун аьлла хета хьуна, муха хилла цуьнан и гӀиллакхаш? Муха хилла цуьнан адамашца йолу юкъаметтиг? Муха хилла цуьнан адамашца йолу юкъаметтиг аьлча, хӀун догӀу хьуна коьртачу? Дахарехь цуьнан тӀе мел къотталур долу, цуьнах мел кхетар долу адам, и дерриге а догӀу-кх. Ткъа муьлхха адам ахь схьалаьцча, дуккха адам нислур ду-кх цуьнан дахарехь, цуьнан тӀе Ӏотталуш, цуьнан гӀуллакх Ӏотталуш я кхуьнгара гӀиллакх довза меттиг нислуш. Амма и цу нахана юкъахь цхьа лакхе йолуш мел хуьлу а, цуьнан адамаша кхин а алсам Ӏиттало тӀе. Кхин а алсам нехан нисло цуьнца гӀуллакхаш. Ткъа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьалхе массо а агӀора егга. И элча, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и куьйгалхо, и паччахь, и къеда, иштта кхидӀа. ТӀаккха вуьшта диллича, бусулба, керста дерриге а цу гонаха долу адам, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца гӀуллакх Ӏоттадала, цуьнца къамел нисдала, цунна тӀеӀоттавала йиш йолуш аьлча-м генара хуьлу, мелхо цу тайпа дерг нислуш бен кхечу агӀор хуьлийла дацара. Ткъа цундела аса дерригена юкъахьа, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу дерриге хьолашкахь, цу шена тӀеӀоттаделлачу адамаца, шен юкъаметтиг нисъеллачу адамаца, цу дерриге хьолашкахь муха хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дара цуьнан и гӀиллакхаш аьлла дагардан воьлча, уьш деккъа дагардан дукха ду. Уьш хӀора меттера масалш дало, я хӀора меттехь хилларг, лелларг дийцам, и гуттар генара ду, деккъа хӀокхахь а, цхьаъ аьлла дагардан дукха ду уьш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏиттаделла адамашца нисъелла йолу цуьнан меттигаш аьлча, цу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и шен гӀиллакх гойтур долуш, и гӀиллакх цо гойтуш, цуьнан меттигаш аьлча, дуьххьара дуьйна вай дӀадуьйладелча, АллахӀан тӀера дуьйна дӀа. АллахӀаца а цхьаьна муха дара цуьнан гӀиллакхаш? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш Жабраил-малайкаца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш кхидӀа мел долчу малайкашца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш шен деца-ненаца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш уьш дуьнен чохь боццушехь? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш шен гергарчаьрца, шен чуьрчаьрца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш шен доьзалца, хӀусамненаца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш шен уллерчу накъосташца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш лулахошца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш мостагӀчуьнца? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш цу тӀам тӀехь лата ваханчу мостагӀчуьнца, цу тӀам тӀехь цхьаьна? Муха дара цуьнан гӀиллакхаш цу тӀам тӀехь хӀинца кӀеззиг хан хьалха ша вен гӀерташ шена туьраца дуьхьал иддарг, хӀинца йийсаре а вина шен кара веача, цуьнца гӀиллакхаш муха дара цуьнан, иштта дӀадеха. Цу хӀора меттера ду Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца масалш. Муха дара цуьнан гӀиллакхаш тахана вехаш волу хьоьца а цхьаьна? Тахана вехаш волу хьоьца а цхьаьна. Хьо дага а вогӀуш, муха дара цуьнан гӀиллакхаш? Муха дара цуьнан и гӀиллакхаш цу къематдийнахь дӀакхаьчча, цигахь цуьнан хир долу гӀиллакхаш муха ду? Хьоьца суннат бен дацара бохуш, цу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннаташ ахь букъа тӀехьа дохкучу хенахь, ткъа цуьнан хьоьца долу гӀиллакх муха хир ду? Хьан цуьнца долу гӀиллакх, Элчан суннат дуй хьайна и девзинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и леладар метта, цунах тасавалар метта, и суннат бен дацара бохуш ахь Ӏад дуьтуш, цу кепара долу хьан гӀиллакх цу Элчанца, ткъа цуьнан гӀиллакх хьоьца муха хир ду къематдийнахь? Муха хилла цуьнан хьоьца, гина а воццушехь ша хьо кху дуьнен чохь воллуш а, муха хилла цуьнан хьоьца гӀиллакхаш? Иштта дӀадеха ду. И меттигаш евзича хьуна, цу меттигашка хьаьжжича хьо, цу меттигашах долчун тӀекхуьу хьо воьлча, тӀаккха хьуна и адам дукха ца дезадала йиш а яц. Хила а ца хилла цундела, цуьнан замангахьа и дукха а ца везаш, хила а ца хилла и вовза а вевзина. И вовза а вевзина, и дукха а ца везаш, хила а ца хилла. Иштта адамийн и корта дӀабахьа хууш, и адам эца хууш, стенца шен гӀиллакхашца вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кепара долчу, сийлахь долчу шен гӀиллакхашца. АллахӀаца долу цуьнан гӀиллакх муха дара цуьнан, дӀа мел дахана долу къиношна, тӀаьхьа тӀе мел догӀур долчу къиношна гечдина хьуна. Ялсамани чохь уггар лакхара меттиг, элчанашлахь уггаре сийлахь верг, адамашлахь эла верг, къематдийнахь массарел хьалха хастаман байракх шен карахь ерг, доккха шапаӀат ша ден верг, ялсаманин неӀарш ша берте веача бен дӀайоьллун воцург, дерриге умматашлахь тӀаьххьаллера уммат доллушехь, шен уммат шеца болчу лараман ялсамани чу дуьххьара догӀуьйтун верг. Василат цхьана Дала мел кхоьллина долчу адамашах цхьана адаман бен хила йиш йоцуш долу василат олуш долу дарж шена дерг цу ялсамани чохь. Иштта волу и сийлахь аьлча, оццул и дерриге а хилча, кхин хӀун эшар? КхидӀа тӀекӀал ца даьӀчхьана, кхидӀа хӀун эшар? Элчано ца даьӀара, оццул гӀиллакх доцуш вацара иза. Оццул гӀиллакх доцуш вацара иза. АллахӀа шена делла долчу дозаллина дуьхьал ша хӀун дала деза кхетара иза. И дуьхьал дала дезарг хьоьгара хьашто а яц. Хьо ялсамане яьккхина ваьлла. ДӀа мел дахана тӀаьхьа тӀедийр долу дерриге къинош гечдина ваьлла. ХӀан-хӀа, цуьнан шен гӀиллакх ду. Цуьнан шен гӀиллакх ду. ХӀун ду цуьнан гӀиллакх? Бус ца хиллалц мархи бутт бац цуьнан. Бус ца хиллалц дӀахӀуттий, когаш бесталц ламазехь лаьтта. Ва хӀара хьал хьайна тӀехь муха до ахь? Жима садаӀа ца мега ахь? Шега аьлча, хьо вац ткъа дӀа мел дахана тӀаьхьа тӀе мел дийр долу къиношна АллахӀа гечдинарг хьо вац аьлча, элчанна жоп яла догӀу ахь, дага а догӀур дара хьуна иштта жоп дала. Цуьнан сийлахь долчу гӀиллакхашца долу цуьнан жоьпе ладогӀа ахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفلا أكون عبدا شكورا؟» Ва тӀаккха иштта далахь, дӀа мел дахана тӀаьхьа тӀе мел дийр долу къиношна АллахӀа шена гечдина, оццул дика цу АллахӀа шена дина хилча, ша тӀаккха цу АллахӀаца хӀотто ца деза цхьа гӀиллакх? Ша цуьнан хастаме, баркалле лай хила ца веза ша цуьнан тӀаккха? Хьуна хьан деллачхьана тоьуш ма дац иза, ахь дӀахеца а ма деза. Хьуна даиман хьалуш хила дезаш ма дац иза, хьалучун ахь юха дуьхьал яла а ма еза. АллахӀа оццул шен схьаделлехь, ва ша муха хӀоттор дац, кхин гӀиллакх доцуш ша муха хир ву? И дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп. И дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх. Хийла, хийла вайн юкъахь нислуш дерг, цхьа иштта хӀара хӀума динарг, хӀара Ӏамал йинарг ялсамане гӀур ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла иштта аьлча, хӀан тӀаккха иза а деш кхидӀа хӀун ала еличий? И ду гӀиллакх. ГӀиллакх ца хилар али вай. И ду гӀиллакх лело а ца хаар. ГӀиллакх лело а ца хаар, иза ду цу АллахӀаца долу, цу элчанца долу. Ахь хӀара дича хьо ялсамане гӀур ву бохуш хилча, ялсамане хьуна хӀокху кӀеззиг долчу хӀуманна дуьхьал луш хилча, цу АллахӀа, цуьнца кхин гӀиллакх дац хьан. ХӀан тӀаккха иза а дина кхидӀа сайн мукъа лелар ву со. Хьажа тӀаккха леле хьайн хӀун гӀуллакх. Хьажа хьайн хӀун гӀуллакх. Цундела цу тайпа ойла ерг, цуьнга иза а ца дало. Ца далар бахьанаш-м хир ду, делахь церах хила йиш йолу бахьана ду хаьий хьуна, хьан АллахӀаца кхин доцуш долчу гӀиллакхана АллахӀа хьоьга иза а ца дойту-кх цундела. Гиний хьуна, я массане девза хьуна, хийла мел ду и хӀуманаш, хӀара хӀума лелийнарг ялсамане гӀур ву аьлла нахана довза а девзаш. Муьлххачунна ца довзахь, дукхахчарна довза а девзаш, массане ду и хӀуманаш. Амма цу нахана юкъахь ахь ларве, я хьуна караве, и хӀума, хӀара хӀума динарг ялсамане гӀур ву бохуш долу хӀума, и диллина лардеш верг, и кхочушдеш верг, и караве хьуна, чӀогӀа хала хир ду хьуна и карор. Масалийн доцца, цхьа геннара, цхьа чӀогӀа атта масал. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна, хӀора фарз ламазан тӀаьхьара Аятал-Курси дешчунний ялсамани юкъахь валар бен кхин хӀума хир дац. Вуьшта аьлча, вала ма велла ялсамани гӀур ву иза боху. ХӀинца хаттар ду-кх сан массаьрга: лардай ахь иза? Доьший ахь иза? Хаьа суна, доьший. Делахь элчано хӀунда боху хӀора фарз ламазан тӀехь боху? Доьший ахь? Хьо сиха волчу хенахь, хьо наб йохучу хенахь, хьо ведда воьдучу хенахь, хьо новкъахь волчу хенахь, хьо арахь волуш, чохь волуш, муьлхха хенахь ахь фарз ламаз ма диннехь, тӀаьхьара тасбихь дой ахь? Хьайна дика ма вевза хьуна хьой. Масуза юкъалла долу хьан иза дийнахь а, масуза маса де долу хьан и ца деш а, хьайна дика ма хаьа хьуна. А хӀун ду хӀара цхьа хӀума, Аятал-Курси деша мел еза хьуна, ма ах минот? Ах минот бийцина, массарна дагахь хаьа иза. А хӀунда ца доьшу? Бахьанаш-м хир ду юха бес-бесара. Делахь церан хила йиш йолуш долу бахьана ду хьуна цу АллахӀаца хьан доцу гӀиллакх. ХӀун гӀиллакх ду иза? ХӀинца вай дийцинарг, вай билгалдаьккхинарг. ХӀара дичахьана тӀаккха дуккхачеран хуьлуш долу къамел ма ду иза. ХӀара дичахьана тӀаккха кхидӀа хӀун а лелийчий, дӀа гӀур вуй цига? ГӀур ву, гӀур ву, ахь лелийчахьана. Делахь хьоьга леладойтур ду иза АллахӀа. Кхин гӀиллакх доцуш волу хьоьга и лур ду иза АллахӀа. И ду хаттар хӀокхахь. Цундела хьуна го-кх дуккхачаьргахь я дукхахчаьргахь и доцуш. Дукхахчаьрга ахь дӀаталлахь, хьайн бевза-беза, хьайн чохь, хьайна тӀера дуьйна дӀа. Дукхах верг, и оццул атта хӀума лардеш ву я вац алий. Вацахь тӀаккха муха? Элчанах тешаш вуй хьо? Тешаш ву. Элчанах тешаш ву. ХӀара ахь лардахь, ялсамане гӀур ву боху. Ялсамане еза бохуш лелаш ву, и яккха гӀерташ. Цига айхьа кхин хьоьгуш къа доций хаьа, амма хӀара кӀеззиг цхьа минот, ах минот цу хӀуманна ахь дӀаелча, хьо ялсамане гӀур ву боху элчано. Ай харц дерг дуьйцуш вац, элчано аьлларг кхочуш ца хила йиш яц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А вуй хьо и лардеш. Иштта, 12 ракаӀат, 12 ракаӀат дийнахь. Ламаз, суннат ламаз. Фарз ламаз хӀиттаделла долу суннат ламаз динчун ялсамани чохь ша хуьлуьйту боху элчано, ша тӀе лоцу хьуна, хьуна хӀусам хилийта. Ахь цунна сагатдан ца оьшу хьуна, и хӀусам ша шена тӀе лоцу хьуна боху, хьуна хӀусам хир ю хьуна аьлла. Вуй хьо и лардеш. 12 ракаӀатан мел еза хьуна минот, 12 ракаӀат дан. Мел дукха езахь, мел дукха езахь, 12 минот еза-кх, 24 сахьтана юкъара. Вуй хьо и лардеш, моццул лардо ахь? Масаза юкъара дуьсу хьан? Мел юкъара дуьсу хьан? Бахьана вай ма дийццара. Цундела цу АллахӀаца хила дезаш долу гӀиллакх а ду, цо хьайна хьалуш дерг и тӀеэца, цо хьайна хьалуш дерг тӀеэца, мелхо а хаьа хьуна, цу АллахӀаца, цо хьайна деллачух хьан ца хила долчу гӀиллакхо хьо цунах ваккха а ваккхий. АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара: «كما لم يؤمنوا به أول مرة». Хьайна и довза ма-девззина, ахь тӀе ца эцаро хьуна деш дерг хӀун ду? Даг тӀе мунепкъалла тосу. И хьоьгара дӀадоккху. И дан хьуна аьтто кхин а аьттачу балхахь нисса ца болуьйту. ХӀара довза ма-девззина, хӀара хьайна тӀе ма хӀоттаделлехь, хӀара суннат дуй ма хиънехь, къобалдина, тӀе а лаьцна, лело ца вуьйлина хьо, вуьшта аьлча хилларг хӀун ду? АллахӀаца гӀиллакх ца хӀоттийна, АллахӀа хьайна хӀоккхул делла долу совгӀат тӀеэца гӀиллакх ца хилина хьоьгахь, тӀаккха АллахӀа хьан даг тӀе мунепкъалла тосу. ТӀаккха АллахӀа кхин и дан йиш юй аьлча, йиш-м ю, аьттачу балхахь хила-м ца хуьлу. Кхин цу стага и суннат, я и хӀума, я и Ӏамал шен дахарехь кхин йийр ю бохург, аьттачу балхахь юха и цу тӀе-м ца вогӀу. И цунах гена воккху АллахӀ. Хьан доцу гӀиллакхана хуьлуш дерг ду иза, хьуна цунах дуьхьал хуьлуш болу бекхам. Иштта дӀадеха. Цундела элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу АллахӀаца долу гӀиллакх муха дара? Оцу кепара АллахӀа шена дӀа мел дахана а, тӀаьхьа тӀе мел дийр долу къинош шена гечдина, цу лакхара даржа шена АллахӀа делча, и бус ца хиллалц ламазехь латтар, бус ца хиллалц вижина Ӏилла йиш йоллушехь. Хьан йоцуш йолу йиш яра цуьнан Ӏилла. Салафашах цхьаьнга хаьттинчу хенахь, тахӀажжуд ламаз дар, тахӀажжуд ламаз дар суннат дуй аьлла шега хаьттича, цуьнан и аьлла ваьлла цуьнан мотт сацале дуьхьал цуьнан юьхь йоккхуш вистхилира иза. ДӀасаца кхин вист ца хуьлуш аьлла. Суннат дуй бохург къамел ду. Цхьа а къа доцуш хилла волчу элчан дара и суннат. Хьой сой боьха хӀуманна ваджиб ду иза аьлла. Хьой сойх тера волчун тӀехь ваджиб ду иза тахӀажжуд ламаз. Ахь суннат дуй хетта муха хоьтту иза? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хӀусамнанас, уггар цуьнан хьал девзаш йолчу цуьнан хӀусамнанас ма-дийццара, цӀахь волуш а, я новкъахо волуш а, цкъа а 11 ракаӀат тахӀажжуд дечара цо дита а ца дитара. Ойла ехьа, 23 шаре а ваьлла, 23 шаре дехьа а ваьлла, воккха стаг, ва новкъахь, тахана санна машен чу хиъна кондиционерна чу воьдуш вац хьо. Цу кӀадваларца, цу ченаллица, цу хьацарца, цу ас дерригенца новкъахь хилча а цхьаьна. Ва цу Делан новкъе гӀазот дан вахана ву хьо хӀинца. ГӀазотан новкъахь ву хьо, уггар сийлахь еза Ӏамал еш ву хьо. ТӀаккха мел гена некъ бан хьаж дан вахана валахь, башхалла яц. Новкъахо волуш я цӀахь волуш цкъа а 11 ракаӀат тахӀажжуд ламаз ца дитара элчано. А иза дӀа мел дахана а, тӀаьхьа тӀе мел дийр долу къиношна гечдеш ву. Ахь маца дина тӀаьххьара 11 ракаӀат тахӀажжуд? Маца дина ахь? Мархи баттахь терахь шахал деш волу. Мархи баттахь дина бутт ма ца баккхало хьоьга цхьа а терахь юкъара ца долуш. Цхьа бутт шар чохь бен бохуш боццушехь. И цхьа бутт ахь иштта баккхахь, хьан дӀа мел дахана къиношна гечдийр ду аьлла элчано баьккхина кхаъ боллушехь. Цхьа терахьаш бен дан а ца деза хьан, и цхьа терахьаш дича, дӀа мел дахана долу къинош гечдийр ду хьан элчано аьлла. Хьадисехь дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна и доллушехь. Дина мархи бутт ма ца баккхало хьоьга, цхьа а терахь юкъара ца долуш. Маца баьккхина ахь иштта бутт? Маца баьккхина ахь маьждигера цхьа а терахь юкъара ца дуьсуш, муьлха мархи бутт бахана хьан дӀа? Кхетий хьал мел генара ду? Мичахь ду цу АллахӀаца долу гӀиллакх кхин дӀадерг ца дийцича? А элчан цу АллахӀаца долу гӀиллакх иштта дара. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта гӀиллакх дара Жабраил-малайкаца а цхьаьна. Жабраил-малайкаца Элчан долу гӀиллакх. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь шен хӀусаме вогӀучу хенахь, кхуьнан чоь кечъеш, кхуьнан самукъана аьлла, Ӏайшат корай туху бойнаш тӀехь суьрташ долуш, ца долчу хӀуманна суьрташ долуш, корай туху бойнаш эцна, корай уьш тоьхна, чоь кечйинчу хенахь, Элча чу а ца вогӀуш, юьхьера хийцавелла, некъ беатехь, сецира Элча. Чу ца вар бахьана, хӀунда ца вогӀу, суьрташ долчу хӀусаман чу малайк ца догӀий ца хаьа хьуна. Вай малайк ца дагӀар, хьо хьан чу валахь, малайк араваьлчахьана хир ду хьуна, маьждиге вахчахьана хир ду хьуна, хьо хьан чу валахь, ца вогӀу, ца вогӀу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьожа йогӀу хӀума ца юу, вон хьожа йогӀу хӀума, сармсекх берг, хох берг, сармсекх ца буу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа бахьана хӀун дара хаьий хьуна? Шена тӀе малайкаш догӀу. Хьан ахь ца дечуьнца къамелаш дар нисло шен. Ткъа цу малайкашна хьожа кхета, адаман хуьлуш долчух новкъарло хуьлу цу малайкашна. Цундела царна и сайгара новкъарло ца хилийта, ца буу ша сармсекх. А хьарам бу иза? Бац хьарам. Ца буу ша, ца беза шена. Ахь ойла йой цуьнан гӀиллакхана. Девза массарна и дийцар, амма цкъа а ойла йиний ахь цуьнан? Сармсекх бахар хьарам ду, дац, а хӀунда ца буу ахь иза? ГӀиллакх ду цуьнгахь. ГӀиллакх ду цуьнгахь хьоьгахь доцуш долу. Вайн юкъахь коьрта тӀехь туьнталг йолуш санна, сигаьркан кӀур а беттий, цу хьожанца маьждиг чу а вогӀу, цу хьожанца шен доьзал юкъа а воьду, цу хьожанца шен накъосташна юьхь дуьхьал воьрзий, и шен багара хьожа тӀе а етташ, къамел до. Цхьа а гӀиллакхана хьожа а ца кхетта волчунна, цуьнгахь хуьлу и сигаьркан хьожа. И насвай хьожа ялахь, и кхин муьлххачу корта бахочун хӀуманна хьожа ялахь, и хьацар хьожа ялахь, и гӀиллакхана хьожа шех ца кхеттачуьнгахь хуьлу шу и хьожанаш. ГӀиллакхана хьожа шех ца кхеттачун. ТӀаккха и гӀиллакх шегахь ду моттийта гӀертачо хӀун до хаьий хьуна? И шен кӀур а боккхий, тӀаккха тӀаьхьа тӀар тухий хьан вогӀу. Миск. Я нахана юкъа волчу хенахь. А хӀунда? Хьожа ца яийта. Хьожа ца яийта. Адамца хьан долу гӀиллакх дацара хьан АллахӀаца. Адамаца долу хьан гӀиллакх дацара хьан хьайца долчу малайкашца. Ахь ца Ӏалуш мах боцуш, хьо ларвеш долчу, хьайна тӀехӀиттина долчу малайкашца а дацара хьан адамаца долчул мукъана, хьо санна долчу адамаца долчул мукъана гӀиллакх цу малайкашца а дацара хьан. Хьожа мукъана а цу гӀиллакхах кхеттехьара, хир доцург дара иза. Хьожа мукъана а кхеттехьара цу гӀиллакхах. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела дихкира маьждиг чу вар сармсекх биъна. Сармсекх биъна, рузбанга ван, жамаӀат ламазе ван дихкира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда дихкира хаьий хьуна? ХӀунда дихкира хаьий хьуна? Малайкашна новкъарло ца ян. Малайкашна новкъарло хуьлу цунах. Малайкашна новкъарло хуьлу хьуна уллерчух хилла ца Ӏаш. Цу хьожанах. ГӀиллакх. Жабраил-малайкаца хилла ца Ӏаш, кхидӀа мел долуш хилла малайкашца а цхьаьна. Иштта дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш. Ткъа Элчан гӀиллакхаш иштта вай дӀа дагара мел динчу меттехь ду дийца, цу хӀора меттехь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха лакхара дара и гӀиллакхаш. Муха дара цуьнан шен коьртах тӀулгаш диттина, ша цӀих вуьзина, ша шен Делера къамел эцна, Делера даӀват эцна, Делан дин эцна, и ша тӀеэцна, и Делан дин дийца шен меттиг лур бацара те аьлла ТӀаифе ваханчу хенахь, цигахь цара тӀеэцар совнах, тӀе ца эцар совнах, и юхатохар совнах, и гуттар а цхьа сийсаз дешнашца, сийсазваккха а гӀерташ, шайн сонта нах а, шайн бераш ара а даьхна тӀаьхьа а хецна, цаьрга тӀе тӀулгаш доьттуьйтуш, цӀих вуьзина Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха Макке чу вогӀучу хенахь, хӀинца Жабраил-малайк даийтина АллахӀа, ло лаьтташ, лаьмнаш тӀехӀоттийна малайк ду хьуна, хьайна луъург дӀа омра де цуьнга. Хьайна луъург, муьлхха чӀагӀо хӀаллакбалехь хьуна и нах. И ТӀаиф олуш йолу меттиг, шина лома юкъахь йолу и меттиг, дӀа юхавирзича Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шина лома тӀе шен ши тӀам биллина Ӏаш, лаьмнаш тӀехӀоттийна малайк дара Элчан. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам деш, цо элира: «ХӀун де ша хьо кхарна? ХӀара ши лам тӀе Ӏовди ша». ХӀокху ши лам юккъе бара ТӀаифехь нах, кхин бац. Чекхделла дерриге туьйра, дерриге кино, дӀаерзай вай хӀара кино меттигехь. Хьуна луъу чӀагӀо, муьлха чӀагӀо бе хӀаллак? Хьуна лаахь иштта тӀетотту, хьуна лаахь ахь хьайна луъург омра де, хьуна луъу чӀагӀо хӀаллак бо вай хӀорш аьлча, Деле деха хӀоьттира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я АллахӀ, ма бе уьш хӀаллак. Ва муха ма бе хӀаллак, хьо хӀаллаквинчарна, хьо хӀаллаквина, хьуна тӀе хьардаллинчарна хӀаллак ма бе, ма бе уьш хӀаллак, я АллахӀ. Ма бе уьш хӀаллак, я АллахӀ, Деле деха хӀоьттира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда церан бакъенашах, церан тӀаьхьенашах, тӀаьхьарчу тӀаьхьенашах хьанна хаьа, церан тӀаьхьенашах цхьаъ ваьлла, ла илаха иллаллахӀ олуш вала магар-кх, вер ву я ца Элчан, вала мега-кх цхьаъ ваьлла церан. Церан тӀаьхьенашах цхьа 10 чкъор хийцаделча ваьлла, цхьаъ бусалба вала мега-кх ла илаха иллаллахӀ олуш. Ма бехьа уьш хӀаллак. Ахь ойла йой цу гӀиллакхан. Шена хилла долуш, шена дина долуш новкъарлонан, шена йина йолуш чевнан, шена дина долуш халахетаран, шеца дина долуш мостагӀаллин чӀир эца ца гӀертара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела цу кепара хьастийна а вара иза, и Элча ван а валале, Мусага, Ӏийсага доссийначу Товрат, Инжил чохь а цу кепара вийцина вара иза. Шена дина долчу вонна дуьхьал бекхам бан а ца гӀерта иза аьлла. Шена динчу вонна дуьхьал бекхам бан гӀертар волуш а вац иза. Цуьнан куцаш дуьйцуш, и муха хир ву довзуьйтучу хенахь, цу кепара вийцина вара иза. ГӀо а вара иза цу кепара. Цхьана гӀазотехь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен накъосташах, асхьабашах жима юьстах ваьлла, садаӀа дагахь, цхьана дитта буха дӀатаьӀӀинчохь хьалаоьллина шен тур долуш, самавелира, тӀехӀоьттина Ӏаш, керста а волуш, ша латавахана волу мостагӀа а волуш, керахь дерг шен тур долуш, лагах гӀортийна тур долуш самавелира Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀекхочехь асхьаб вац, гуш царна а дац. Ша цхьалха вижина Ӏуьллуш Элча ву, кхуьнан тур а мостагӀчун карахь ду, лаге лаьцна лаьтташ иза а ву, хӀара лаьттахь вижина Ӏуьллуш ву. ХӀинца хӀун дийр ду ахь? Хьо шех кӀелхьара хӀинца хьан воккхур ву, боху керстано Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хьан воккхур ву? АллахӀ воккхур ву-кх, цо кӀелхьарваккха яздинехь. АллахӀ воккхур ву-кх, цо олушехь, вега а вина, кхерам тесна, цуьнан керара тур охьадуьйжира. Элчано катоьхна тур хьа а эцна, вукху шен мостагӀчун лагах гӀортийна, хӀинца хьо хьан воккхур ву шех кӀелхьара, элира Элчано цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа цул тӀаьхьа Элчано цуьнга кховдийра, бусалба дине вола, ца вогӀу ша. Маьрша вуьту хьо бусалба дине вола, вен ца вуьтуш вуьту ша хьо, ца вогӀу ша. Делахь ша дош-м ло, хьуна дуьхьал кхин тӀом ца бан. Ша ахь дӀахецахь, ша маьрша витахь, хьуна дуьхьал тӀом ца бан, ша и дош-м ло хьуна аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавалаван, дӀавалахь, дӀагучара валахь, дика ду, дӀавалаван, дӀавахийтира иза. Муха хӀинца хьо вен гӀерташ хилла волу, хьо ву кхин тӀе гӀазоте вахана, церах лата вахана, церан эскар юкъара стаг ву хӀинца, хьан лагах тур гӀортийна, хьо вуьйчуьра, АллахӀа хьо цунах кӀелхьарваьккхина, цуьнан карара ваьккхина хьо. ХӀинца хьан баьлла и вен аьтто, гӀазотехь ву хьо юха а тӀаккха, цхьанна кепара я керстано, я бусалбано цхьаммо хьуна бехк буьллур бац, ахь вийначун дуьхьал хилларг кхин а тӀе кху кепара хилла а хилча. Амма Элчан гӀиллакхаш иштта дацара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавахийтира, хӀокху цхьана цӀийх доьзна хӀума а дац, хӀокху цхьара цхьаъ велха нисдала я тӀекхета дӀадала хӀума а дац, дӀавало, дӀавала. ДӀавахийтира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цу тайпа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сумама, Ямаматера коьрта эла, иза Пайхамар асхьабаш лаьцна валийна маьждиге, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха дӀахӀоттийначу хенахь, аса дӀавехка и маьждиг чу. Маьждиг чуьра боху ма дӀавехка аьлла, Элчано дӀавехкийтина, цул тӀаьхьа тӀевоьдуш Элчано цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь хаттарш до: «ХӀун ду хьоьга, хьайн Сумама? ХӀун аьлла хета хьуна? ХӀун дог-ойла ю хьан?» Шега хаттар дира Сумамас, олу, вихкина лаьтташ Элчан эскар юкъахь, цуьнан пачхьалкхи чохь, цуьнан гӀатта чохь ша воллушехь, кхин тӀе эхь ца хеташ, шен боьхаллина. Цу хенахь Сумамас жоп ло: «Ахь вехь, тӀехь чӀир хир ю хьуна. Ша ахь вуьйш верг, иштта стаг вац хьуна ахь вуьйш верг, вехь, тӀехь чӀир хир ю хьуна. Амма ахь маьрша витахь, ша цхьа баркалле ца хуьлуш а вуьтур вац хьо, дика доцуш вуьтур вац хьо. Амма хьайна мехах ша вахкалахь, хьайна лууш болу мах терахь дӀаязде. Ахь цӀа тоьхна болу мах дӀалуш бу хьуна, эла вора Ямаматера. Ахь цӀа тоьхна мах дӀало хьуна». ДӀавоьду Элча, шолгӀачу дийнахь тӀе ваха хаттар до, иза жоп хуьлу, кхоалгӀачу дийнахь тӀе ваха хаттар до, иза жоп хуьлу, маьрша вуьту Элчано, дӀавахийта, дӀаваккха, дӀавахийта иза. ДӀа араваьлча маьждиг чуьра дӀа а ваьстина асхьабаш, дӀавахийтича, дуьххьара ша тӀе ма кхаьчча йолу лийчу меттиге, шен лийча аьтто болчу меттиге леха, дуьххьара ша тӀе кхаьччохь лийча а лийчина, юха хьан маьждиг чу а веана элира: «Ша АллахӀа чӀагӀо ма йо, хӀокху латта букъа тӀехь хьоьлла шена ца везаш стаг ма вацара хӀинццалц. ХӀинца шена хӀокху латта букъа тӀехь уггар дукха везарг ма ву хьо. ХӀокху латта букъа тӀехь шена хьайчул а чӀогӀа ца безаш мохк ма бацара. ХӀинца хӀокху латта букъа тӀехь уггар шена дукха безаш болу мохк ма бу хьан мохк аьлла, шахӀадат далийна ийман диллира. Стен диллийтира цуьнга и ийман? Элчан гӀиллакхаш дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху кепара воккха, хӀокху кепара воккха мостагӀа, хӀокху кепара хӀокху латта букъа тӀехь уггар шена ца везарг ву хьо бохуш волу, оцу кепара чӀогӀа мостагӀа долуш волу, тӀаккха цу махкара, цу Ямаматера эла волу, коьрта эла волу, ерриге а догӀу Маккичуьра экономика цхьана шен карахь йолуш волу эла. И эла шен кара веанчу хенахь, ийман дуьллий ахь? Ца дуьллу, ца дилла тӀаккха. Воькху хьо, я дика ду ца воь, вен ца вехь, мах охьабиллал аьлла, шортта охьатасийта мах, хьайна луъург ву кху хьан кхин дош ду, хьайна луъу терахь дӀаязде, ахь цӀе тоьхна болу мах охьабуьллуш бу хьуна. Бохуш ду вукхо, тӀаккха а элчано, цхьа а мах ца оьшу, я хьан корта ца оьшу, дӀавало, дӀавохуьйту. Иштта гӀиллакхаш дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта сийлахь долу гӀиллакхаш дара АллахӀа цунах хастийнарш, цундела: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъалла, баккъалла, ма уггар сийлахь, ма уггар лакхара гӀиллакхаш ду хьоьгахь, аьлла, АллахӀа шайна, ша хьастийна волу элчанехь долу гӀиллакхаш вайна дийца дешнаш я ханна а тоьар ма яцара. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Элчан гӀиллакхех дара, цу элчано 63 шарахь кху дуьнен чохь ша ваьхча, хьан нислуш дерриг мел хӀу кхин чӀогӀа а, цу шен чохь са мел долчу хӀуманца шен нислуш доллушехь, цкъаллиг цкъа, оцу 63 шар чохь, цкъа мукъана куьг ца айбинера элчано. Я хӀусамнанна, я беранна, я лайна, я хьайбанна. Цхьанна хӀуманна цкъа а тоьхна вацара элча. АллахӀ новкъахь гӀазот дар доцург. Цу гӀазоте араваьлча гӀазот-м дора, амма вуьшта шен оьгӀазлон аьлларг ца дина, я кхин хилла, важа хилла аьлла цкъаллиг цкъа. Дагадаа тарло хьуна, цуьнан нислуш хилар ма дац, цо аьлларг деш хилар хир ма бу, дацара хьуна иштта. Цо аьлларг ца деш меттигаш хилар хьуна, цуьнан тоьлла болчу асхьабашна юкъахь цхьаьна. Масална аьлча, догӀу Хьудайбият гӀазот. ДӀахьажа хьо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девлла вай барт бина. ХӀинца корта а баьшна, дӀаюхадоьлху вай, досту вай вайш, дан лерина долу Ӏумрат корта цош, дац шай аьлча. Цхьанний ден цхьа а хӀума хаза ца хеза. Цхьа а адам меттах дӀа а ца волу. Цхьамми даш шен кортах куьг ца Ӏутту, коьртан мес хьа а ца йо. Ва оццул цуьнан муьтӀахь болу, хӀинца сахьт хьалха, хӀинца сахьт хьалха, тӀебаьхкина, барте баьхкина болчу керстанахана хьалха, элчано охьакхуссуш долу, шен багара дӀакхуссуш долу туйна бух куьйгаш ду лоьцуш. Цо ламаз оьцуш, цуьнан тӀера охьаэшна долу хи бух хӀума лоьцуш дӀа а муьйлуш. Оцу кепара элчан муьтӀахь, цуьнан карах бала гӀерташ болу, и тӀебаьхкина керстанах цецбаьхна уьш Ӏадийна болу и асхьабаша, хӀинца элчано кортош даш аьлча, шен коьртара месах пӀелг дӀакъуьйсуш цхьа асхьаб вац. Дийнна оцу халкъана юкъахь цхьаъ, цхьаммо хьалагӀоттий, шен коьртара масах пӀелг дӀа ца Ӏутту-кх. Масална боху вай, масална. И хьуна моьттуш долу элча ма варий, цо аьлларг иштта деш хила хир ма дай бохуш дерг дацара. Анас вогӀуьйту элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа шен цхьана гӀуллакхе. Анасана вицло ша мича вахана. Шен берашах кхетий, шен ловш дӀалела. Цуьнга хьоьжий кхин а хьан вац ца вогӀий, лаха ара волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀекхаьчча, и цхьана ловшкара во. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана вайтина вацарий теша хьо? Я хьо вара те шега хьоьжуш, ша тӀе варе? Цхьа а ма ца хили. Иштта цу Анасо дуьйцу, цу нанас, ша жима волуш, элчанна дӀавелла вара иза, цуьнан гӀуллакхе хьажа аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат деш Мадинате схьавеанчу юьххьехь, 10 шо долу жима кӀант вара элча, аьлча Анас. 10 шарахь элчан хьадалча хилла лелира Анас. 10 шарахь. Мел кӀезиг хан яц. 10 де дац, 10 кӀира дац, 10 бутт бац буьйцург. 10 шарахь. 10 шарахь, 24 сахьтехь. Цхьана вахча, цӀа веача, чохь, арахь, массанхьа, кху гӀуллакхе хьош лелаш волчу стагана 10 шарахь. Анасо дуьйцу. Цкъаллиг цкъа цу 10 шар чохь, Ша дина долу цхьа хӀума дуй, хӀара иштта ца деш, иштта хӀунда ца дора ахь? Иза аьлла ма дац цо шега. КхидӀа тохар, дов дар, мохь хьекхар, реза ца хилар, оьгӀаз эхар, вист ца хилар, и дерриге дийца ца дуьйцу. Ша дина долу цхьа хӀума, и иштта дезаш доцуш, ша иштта дина долу хӀума, иштта дезаш доццушехь, хӀара иштта ца деш, иштта хӀунда ца дира ахь, декъ, дов деш дац декъ. И дешнаш цкъа а аьлла ма дац цо шега. Ва хӀара жима бер ма ду, хьул гӀуллакхана, хьул хьадалча хьаделла ма ду иза. ХӀа, элчан гӀиллакхаш иштта дац. Иштта вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта гӀиллакхаш дара цу элчан. И элча вара бераш Ӏамийнарг цундела. И Къуръан Ӏамийнарг, и кхидӀа дерриге гӀиллакх Ӏамийнарг, дерриге дахар Ӏамийнарг. Амма Къуръан Ӏамадо олий, охьавиллий тӀе харж ца еттара элчано. Цкъа а ца йиттинера цо. Цкъаллиг цкъа. Амма Ӏалам эр ду, а иза ца дича гӀуллакх ма ца волу, элчанна хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀан, элча волу дела, дацара элча волу дера. Хьо санна адамаш дара цунна хьалха дерш а. Хьуна хьалха долу адамаш дара цунна хьалха дерш а. Адамалла дийрчу адамаш дара цигахь дерш а. Аьлларг деш, ца деш, карах долуш, ца долуш, вицлуш, дагадогӀуш адамаш дара. Амма ца лелийра цо цкъа а цу тайпа йолу белхаш. Цуьнан гӀиллакхаш лакхара дара. «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъалла ма уггар сийлахь гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла, АллахӀа шена дина долу тоьшаллица вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дӀа дуккха а дара элчан и цу тайпа долу гӀиллакхаш, масане нислора, гӀалат валара цуьнан хьалха. Хийла адаме сурт хӀотто а хала хир долу белхаш масане нислора, амма оцу шен гӀиллакхах элча цкъа а оцу шен гӀиллакхах воха а ца вохара элча. Оцу шен цхьана гӀиллакхах, оцу нийсса цхьана эшшара дӀахьора цо и шен гӀиллакхаш. Хьан чу вогӀу МуӀавият ибн Хьакам ас-Сулами, ламазе. Ламазе дӀахӀутту элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхаваьлла а волуш, жамаӀат ламаз деш, цхьаммо хьоршам туху. МуӀавият, ярхьамукаллахӀ, олу. Нах ламазехь берш дӀасацо гӀерта, куьйгаш детта, хӀокхуьнга хьахьоьжу. Ва хӀун до аша, да, мича хьоьжуш ду шу, хӀун дайна шуна? ХӀокхо юха вистхуьлу. Важа нах гуттар а холчухӀиттина, кеп хӀиттош баьхкича, боху МуӀавият, шен дӀасаца, ша дӀасацо гӀерта, го шена уьш, дӀасацийра ша, хӀун дийр ду хьуна. ХӀара цӀера волчу хенахь ламазехь къамел дан мегаш дара. Цул тӀаьхьа цӀера ваьлла а волуш, ламазехь къамел дар дихкина, хӀара шен цу хенахь санна долуш санна хьавеана ламазе дӀахӀоттича, шен къамел дан хӀоттар дуьххьара ца кхоччехь ламазе дӀахӀоттар нисло. Кхунна ца хаьа, хӀинца дихкина дуй. Амма хӀара къамел дан волуш цу кепара хьалахӀоттича маьждиг чохь, ша сацо гӀерташ хилча дӀасацира ша. Цул тӀаьхьа ламаз дина ваьлча, элчано дӀа а кхайкхина, вистхилира шега: «ВаллахӀи, — боху МуӀавият, — валлахӀи, цу элчано ما قهرني ولا ضربني ولا سبني». ВаллахӀи, шена тоха ма ца туьйхира цо. Я шегара бехкаш дохуш ша охьа ма ца теӀира цо. Ша я къахка ма ца вира цо. Шена и санна волу хьехархо цул хьалха а, я цул тӀаьхьа цкъа а вайна ма вацара шена. Мелхо а элчано шега элира: «ХӀара ламаз ду, цу ламаз тӀехь тасбихь дар, такбир дар, Къуръан дешар бен ца мега, адамийн къамел дан ца мега цу ламаз тӀехь», — аьлла, хьехира цо шена. ВаллахӀи, вайна ма вац шена хьехархо цул хьалха а, цул тӀаьхьа а цу тайпа гӀиллакх долуш волу хьехархо, боху МуӀавият. Дика ду, мелла а дай хетар ду, кхин ирча дерг дар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш маьждиг чохь хиъна Ӏаш волчу акха Ӏарбо хьаоьккхий, хьан чу оьккхий, маьждиг ду аьлла чохь куш долуш, я момсур йолуш, я тӀехь яздина маьждиг цӀе йолуш ма дац, дӀахӀоттийна биъ бен хилар доцург. Шен цхьа нахах бӀаьргаш къайлаваьлча хьан олий, хьан чу оьккхий акха Ӏарбо, ламаз карладоккху гӀуллакх дан хӀуттакх элчан хьалха, ва асхьабаш муха элчан хьалха, элчан маьждиг чохь, олий, дӀа тӀекхетта и гӀовгӀаш воккхур волуш, хьаллилхича асхьабаша Ӏад вита куьг ма Ӏотта. Охьаховша метте, верриге сацо. Шен паргӀат вала а валийтина. Юха а асхьабаш, хӀокху хьаллилхина болу асхьабаш, дуьллу цхьа ведар чохь хий дай тӀе хи доццу цуьнан. Ай динарг, дӀадерзаде, цхьаъ ца элира цуьнга. Ай динарг, дӀадерзаде, цуьнга а ца элира. Шен асхьабашка элира, цхьа ведар чохь хий дай тӀе хи доттийша, дӀаделла ша дерриге. Лаьтте ю маьждиг чохь, куш дац. Цхьа тӀе хи доттийша цхьа ведар. ТӀаккха важа хьакхайкхина, вукхунга боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀара маьждиг ду. Маьждиг чохьа цу тайпа долу боьхаллаш я хьожа йогӀуш мегаш дац. Маьждига иза Дела воккхаве, ламаз де, Къуръан доьшу меттиг ю», — боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга. ТӀаккха цу кепара ша кхетийча, цу акха Ӏарбочо боху: Ши куьг айбина АллахӀе доӀа до: «Я АллахӀ, со а, Мухьаммад а ялсамане вахийта ахь, тхойшинна царний кхин цхьа а ма вахийта ахь цу ялсамани чу». Иштта гӀиллакхаш дара цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа уьш цуьнан дахарехь, цуьнан дерриге дахар дуьззина ду. Цуьнга и элчанал да далале хьалха дуьйна долу цуьнан дахар дуьззина ду цу тайпа долчу гӀиллакхашца. Цу тайпа долчу сийлахьчу гӀиллакхашца цуьнан дерриге дахар ду дуьззина, цуьнга элчанал а далале хьалха дуьйна дӀа. Ткъа и гӀиллакхаш долу элчаш уьш дерриге вайга дийца хан цкъа вовшахкхетарехь хӀетте а тоьар яц. Амма и гӀиллакхаш хьуна девзича, хьуна элча ца веза йиш а яц. Ца веза йиш а яц. Цундела хийлаза дукхаза нисделла хьуна цу элчан мостагӀий, цу элчан гӀалаташ лаха, и бехво, цуьнан гӀо цхьа книжка язво аьлла, цу элчан сиратан книжка а эцна охьахевшича, и книжка чекхъялале цо ийман дуьллуш. Ца веза йиш а яц цу тайпа гӀиллакхаш долуш долу адам. Ца деза йиш а яц. Уггар адам доьзуьйтуш, адам тӀекӀадеш дерг и гӀиллакх хилча, ткъа и гӀиллакхаш кхуьнгахь АллахӀа шена тоьшалла дина уггар лакхара дерш ду хьоьгахь аьлла шена тоьшалла дина адам и элча хилча, ткъа цуьнах дийца и гӀиллакхаш вай дагара ма-дарра, цуьнан дахарехь дерриге меттигашкахь Ӏиттаделла, хӀара муха дина, муха адам хилла иза, ваннах хӀара хӀун адам хилла те аьлла цу сиратехь хьо цецвоккхуш дукха меттигаш карор ю хьуна. Хьо сират еша хьо охьахиъча, дукха меттигаш Ӏитталур ю хьуна, ваннах хӀара хӀун адам хилла теша аьлла хьо цецвоккхуш. Муха хӀара юкъаметтигаш лелаелла цуьнга, муха ницкъ кхаьчна цуьнан, муха тоьъна цуьнан дог-ойла, собара, муха и адамалла тоьъна цуьнан хӀокху дерригенах чекхвала. ХӀара дерриге ла, кхин хӀумма ца хилча а цу элчан гӀиллакхе хьажахь. Цу Макках ваьккхина, уггар шена хӀокху дуьнен чохь дукха безаш болу мохк бара хьо. Хьан охӀлуно, хьох ша ца ваьккхинехь, ша цкъа а хьуна чуьра аравер ма вацара, цу Макке ша букъ тухуш хенахь, цу Макке чу вирзина, цу кепара цу Маккаца Ӏадика еш, халчу даг лазамца цу Макках араваьлла волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и араваьллачул тӀаьхьа цуьнан я цуьнан асхьабийн ур-аттал чу ваха хӀусам а, шайн дайх дисина долу дакъа а, бахамах цхьа а хӀума а царна йита а ца йича, и дерриге а шайна чу а дерзийна, цу Макки чохь баха хевшина болу и къурайший, и керста нах, цул тӀаьхьа 100 000 сов тӀемалочун царна, 100 000 сов асхьаба царна, Макка йоккхуш, юха Макки чу веанчу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахӀуттий, юха хьехам бан дӀахӀуттий, хӀинца, олий, къурайший тайпане мохь туху, хӀинца хӀун аьлла хета шуна? ХӀинца гуш ду и халкъ соьца царна долу? ХӀинца къера хилла верриге, хӀинца вай массара а къурд аьлла, хӀинца ас со бохуш волу Абу Суфьяна дагахь ойланаш бен яц, ванах муха летар вара те, хӀун дийр дара те кхунах аьлла. Амма хаьа цуьнан хӀинца шега эшалур доцуш ницкъ бу йоккхахь берг. Ша мукӀарло а до элчан девешега, ша олу цо, хӀинца дукха доккха паччахьалла кхаьчна хьан деваше, ва паччахьалла дац и дахаза ма валларг. Пайхамаралла ду иза. ХӀан, хилийта а тӀаккха пайхамаралла доккха, пайхамаралла доккха, хьан вешин кӀанте хьинца деггам. Ас кепара долчу доккхачу буьрсачу эскарца шена хьалхара шайн са, шайн дерриге хӀума дӀадала кийча долчу эскарца юха Макки чу элча веанчу хенахь, хӀинца минбар тӀе а волий, хӀинца дӀа а хӀуттий цу къурайши тайпана юкъахь, царна хьалха а хӀуттий, лелийнарг, хилларг, лелларг мел ду уьш, мел хьийзийна шен йоӀ цу Макки чуьра схьаяло йиш йоцуш мел хьийнера элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел шен дайх дисина долу дакъа, хӀусам, цхьа а хӀума йоцуш, хӀинца ша ваханчу хенахь хаьий хьуна элча муха хьийна цигахь? Четар тоьхна. Четар тоьхна. Макка йоккхуш чу ваханчу хенахь четар тоьхна, четар чохь Ӏадезна. 10 шо даьлла юха вогӀучу хенахь, хӀара сан хӀусам ю аьлла шен чу ваха хӀусам ца хилла цуьнан хӀинца. Дакъа, хӀусам ша ерриге цхьана элча хилла ца Ӏаш, цуьнан асхьабаший цхьана ерриге лаххьайн дӀаяьккхина, кхин нах бу цигахь Ӏаш, дӀаяьккхина кхарна юхалуш ша яц. Иштта хьал доллушехь, аццул боьха мостагӀа воллушехь, цу Макки чохь верг, хӀинца уьш иман диллина а боццушехь, хотту элчано цаьрга дӀахӀуттий, хӀун аьлла хета шуна хӀинца аьлла. Шен ницкъ, шен карахь дерг ша кхузахь ву хӀинца юкъахь, аша араваьккхинчохь ву ша. ХӀун аьлла хета шуна хӀинца, хӀун ойла ю шу аьлча? Дика вевза. Дика вевза, 40 шарахь царна юкъахь Ӏийна ма ву. Дика вевза къурайшишна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах а пайхамар хилале хьалха Мухьаммад и волчу хенахь вевзаш ма вара царна 40 шарахь. Цара бах массара цхьана метта эшар бах цара массара. Ва, хьо ву уггар сийлахь верг, уггар лераме верг, уггар тоьлла верг а тхуна юкъара. Хьо ву-кх. Ахьа хӀун дийр ду, цхьа а ма дийр дац-кх. Хьо тхуна къинтӀера вер ву-кх. И ду-кх хьан гӀиллакх, тхуна хьох девзарг, и ду-кх боху къурайши тайпано. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اذهبوا أنتم الطلقاء», дӀадуьллу, дӀагучара довла, маьрша ду шу дерриш а. Маьрша, муха маьрша? Хьан деваша Хьамзат вийнарг и? ХӀаъ. И вейтина йолу ХӀинда и? ХӀаъ. И вийна йолу Вахьши? ХӀаъ. ХӀинда йогӀу элчан тӀе, зударшна тӀе а оьхуш, ийман дуьллучу хенахь, шен ерриге юьхь дӀа а къевлина, ийман дилла мила ю хьо? ХӀинда ю ша, мила ХӀинда, хьенех йоӀ? Шаьш юхалиста деза элчан коьрта чохь. Уггар шен дог Ӏовжийна долу шерашка юхавоьду элча. Хьан ХӀинда и? Абу Суфьян хӀусамнана и? ХӀаъ. Шен деваша вийнарг и? Хьамза вийнарг и? ХӀинда жоп ло кхералой. Ахь хьо къинтӀера ваьлла ца бахна царна? КъинтӀера ваьлла ша, довза гӀерта ша. ХӀаъ, ю ша, и ю ша. Къобалдо элчано цуьнгара а цхьана байӀат. Цуьнгара а цхьана уггар элчан дагна лазам бина долу гӀуллакх дара иза. Ухьуд гӀазотехь элчан деваша уггар цуьнан гӀортор, уггар цуьнан шен чоьхьара коьрта гӀортор, шен уггар тоьлла асхьаб, майра турпалхо вер, и кхалхар. ЧӀогӀа дазделлера иза элчан. ЧӀогӀа гатделлера элчан и гӀуллакх. Амма цунах цхьана элча къинтӀера волуш гӀиллакх цу кепара дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кепара гӀиллакхаш долу элча вара иза, и вевзинчун и ца веза йиш а йоцуш. Оцу кепара сийлахь дара цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан гӀиллакхаш сийлахь хилар, хӀара вай дийцинарг Аллахьаца, малайкашца, адамашца долу гӀиллакхаш, хӀара шу ма доций хуур дара хьуна, са долу хӀуманца цуьнан долу гӀиллакхаш хьуна девзича. Иза хьуна дицлур дара, чохь са доцу хӀуманца цуьнан долу гӀиллакх а хьуна хиича. Чохь са доцу хӀуманца. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара маьждиг динчу хенахь, хурман дитт дӀадаьккхинчу гуьйриг тӀе хьала а волий нахана хьалха, нахана гайта, нахана къамел дӀакхачийта, оцу гуьйриг тӀе а волий бора хьехам. Ткъа цхьана дечиг пхьаро ша минбар бийр ма бара хьуна хьалавала, хӀун аьлла хета хьуна, байша хьуна аьлча, бе аьлла, минбар бина, хьехам беш хьалавала элчан. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа дуьххьара шен хьехамехь, дуьххьара хьехам гуьйригах дӀакъаьсташ, минбар тӀе вала вогӀу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча минбар тӀе а ваьлла, хьехам бан хӀутташехь, гуьйриг елха, тийжа йолало, эмкалан кӀорни ма-тийжжара, тийжа йолало гуьйриг, чохь мел волчу асхьабна а хезаш, маьждиг чохь мел волчунна а хезаш, гуьйриг чохь са доцучул гуьйриг, дечигах дитт хадийна буха йисина йолу гуьйриг, тийжа йолало, бер санна, тийжа йолало. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузбанга баьхкина болу, шега ладугӀуш хьалха хевшина болу асхьабаш, царна юкъахь баккхий берш, кхул баккхий берш, кхул уллера накъостий асхьабаш, и дерриге эланаш, сий долу нах, яхь йолу нах, и берриге буьтий, царна хьалхара охьа а вуссий, гуьйригана тӀе а воьдий, собар делаш, аш шаьш долчу собар делаш. Гуьйриг мара а юллий, тӀе куьг хьоькхуш элчано, и дӀателлалц цуьнан тӀе куьг хьоькхуш мара а юллий лаьтта Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа и дӀатийча, минбар тӀе хьала а волий, олу элчано, ша и аца те ца йинехь, къематде кхаччалц йоьлхур яра иза. Къематде кхаччалц йоьлхур яра иза. Ахь ойла ехь, ахь ойла ехь, гуьйригаца, ва рузба дӀадаьлчхьана, хьехам бина ваьлчхьана, нах паргӀат а битина, нах дӀа а бахийтина, хӀан-хӀа, хӀокхахь дог Ӏевжина, хӀинца хӀара коьрта ю берриге нахалла, дерриге хӀуманалла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьехаман юкъара а волий, хьехаман юкъара а волий, охьа а вуссий, хьостий тӀе куьг хьоькхуш мара а юллий, те йо гуьйрига. ТӀаккха шен бӀаьрг боьлхуш йолчу эмкалан хӀун дийр дара аьлла хета хьуна цо? Шен кӀорнеш хьаяхна асхьабаш аьлла тӀееана долчу олхазарна хьокъехь, цунна хӀун дина хир дара аьлла хета хьуна цо? Иштта кхидӀа мел дара цуьнан и гӀиллакхаш? Мел дара цуьнан и гӀиллакхаш? Тахана муха го хьуна адаман юкъахь, нахана юкъахь гӀиллакхаш муха го хьуна? Бусулба, цхьа бусулба бу бохуш лелаш болу нах, цхьа бусулба цӀераш айбина лелаш болу нах, вовшийн саламаш а ца луш, цхьаъ дов даьлла ву, вукхунна цхьаъ хӀара нийса ца хета, вукхунна гожгал хета, хӀара галваьлла хета, важа хьераваьлла хета, салам ца луш. Элчано салам хьаьнга лора хаьий хьуна? ТӀулге а. ТӀулге а. ТӀулге а, дитте а, цара делла, шега делла салам хьа а оьцуш элчано. ТӀулге а. Элчан тӀулгаца хилла болу ларам а тахана дуккхачу нехан ша санна долчу адамаца а бац. Дела цхьаъ веш долчу адамаца а бац. Дела цхьаъ веш долчу адамаца а дац и гӀиллакх тахана дуккха нехан. Ойла е ахь тӀаккха, муха хилла цуьнан и гӀиллакхаш, уьш дагардан а дукха ду цундела. Иштта дахарш ша текхина волу, цу кепара сийлахь гӀиллакхаш хилла волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ца веза йиш а яцара и вевзинчунна. Бала берриге бала адаман шайн Элча ца вовзарца бу. Бала берриге бала адаман шайн АллахӀ а ца вовзарца бу. Ша кхоьллина волу АллахӀ цу адаман ца вовзарца бу. Вевзича-м и АллахӀ а, вевзича-м и Элча а ца веза йиш я яцара. Хила йиш яцара цу тайпа дерг. Вовза а вевзаш ца веза йиш я яцара. Хуьлийла а дацара цу тайпа дерг. Ас кеппара сийлахь долу гӀиллакхаш шегахь хилла волу элча, и вара хьуна веза везаш верг хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а. И АллахӀ, и элча ваийтина волу АллахӀ, и элча а, бохура элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ийманан марзо хьуна кхета, цу ийманан чам хьуна кхета, кхаа хӀуманах дуьххьара дерг а, и АллахӀ, и элча а хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а, кхидӀа мел долчу хӀуманал а хьуна дукха везар. Ткъа и веза некъ, и АллахӀ а, и элча а хьуна дукха веза некъ вовзар бен, цул хьалхара кхин цхьа а некъ бац хьуна, цул хьалхара. Цул хьалхара кхин некъ бан бац хьуна вовзар бен. И вевзинчул тӀаьхьа долуш ду и везар бохуш дерг, цуьнан муьтӀахь хилар бохуш дерг, цо бохург хӀун кхочушдар бохуш дерг, цуьнан Ӏеса ца хилар бохуш дерг, цо хьарам динарг, цо дихкинарг Ӏаддитар бохуш дерг, и дерриге дӀа вевзинчул тӀаьхьа. Вевзина а воцуш хилча, тӀаккха хала хуьлу иза, вайна ма-хиллара. АллахӀ лойла вайна ша вовзар а, и элча вовзар а, и вовза тӀаккха, и вовза бахьанаш леладар а лойла вайна АллахӀ. И вовза, и бахьанаш лело карахдалийтар а лойла вайна АллахӀ. Цуьнца бала кхачийтар а лойла вайна АллахӀ. Цул тӀаьхьа цу АллахӀна, цу элчана муьтӀахь хилар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.